Cakep. Lagi. Cakep. Kecap bango pakai bihun. Jangan diem lagi dong. Indomie soto pakai telur. Iya tuh. Ya, kalau lagi jagungan. Indomie es teh manis. Nongkrongnya di warkop. Udah ya. Harganya berapa begitu? Tanya. Bang Adi. Hai. Iya, sehat. Alhamdulillah. Kita lagi ngapain? Lagi mau ada acara Oke. Dia ini tuh. Hey, ayo, ayah. Oh, Bang Topan tuh. Keren. Lagi persiapan nih mau palang pintu. Ban. Lu bawa golok gua ngeri banget ya lu, Ban. Hah? Lu cabut golok. Hah? Lu kalau baca, Ban, kalau ngurusin jurus, lu campur, Ban. Beksi sama Siliwa. Lu nggak kuningan di situ dah. Lu mencanya campur beksi sama Siliwa, lu nggak kuningan. Oh, bukan itu no. Apa apa? Dampingin dong. Dampingin. Jagain. Lu nggak main-main belum ada panggilan lagi, Ban? Iya, libur nih, kasihan. Lu dulu main film apa, Pan? Pan, Pan, hey, Pan. Oh, parkir deh, nggak boleh. Oh, tutup, tutup. Hey, lu dulu main film apa? Ingat gak lu? Film apa dulu? Loh, bahaya lupa. Lupa dia dulu lu main film apa? Judul apa dulu filmnya? Hah? Toh, yang main siapa aja? Lu kenal masih? Enggak. Yang main Ongo, Ongo, ya. Iya, Ongo. Masuk ondel-ondel ya. Buat empan cupang ini. Pan, lu mah dimpanin ikan lohan. Namanya manis deh. Pan, hei, jurus begini Pan nih. Hei, Pan gaya bandut begini Pan nih. Tahu dia ada kamera. Yo artis. Man, foto man. Silat man. Oh, Silat man golok man. Golok kecabut mainin. Ntar ya, Bang. Oh. Cabut golok jangan ini Pan, cabut yang ini. Gua cabut di golok nih. Gitu. Pak I, salaman nih, cium tangan lu. Ini abang lu nih, ya. Umurnya 24 tahun. Oh, lu masih 13 tahun. Iya. Ini kayak tua di perut nih. Tua di perut, Bang Topan. Udah datang Bang, pesannya? Oh, udah, ayo. Baik. Ban, lu bagian dari pengantin lelaki apa perempuan? Gua tanya dulu. Gua tanya dulu. Lu gabung mana lu? Eh, itu mencanya udah jurus berapa? Tanya jurus satu dulu. Langkahin dulu bayar saya kalau bisa nyeplos. Lu ngolong, Oh. ngolong. Nih, Pan. Lu begini aja tuh. Lu begini-gini aja, Pan. Lu bentar begini aja, Pan. Iya. Ntar tau-tau gabang keromong dari Bekasi. Ngomong permisi lah udah. Iya. Iya benar. Lu ntar mencanya kalau lagi dia begini, dia pasang kuda-kuda, lu lewat kolong. Iya. Lu lewat kolong lu. Cakep. Lu lewat kolong nih, sama abang ini kan tinggi nih. Lu lewat kolong, bang, gua jagoan gua bang, gua bisa ngolongin lu gitu. Tuh, eh. Ya. Ngerti deh. Iki sini iki. Kalau gue lepas mulu. Iki takut, takut. Takut. Oh, emang apa kok takut sih? Apa datang? Oh, udah Takut. takut Bang Topan bahaya nih. Ini duduk nih Pan, berdua tuh. Batu cincin lu mana, Pan? Ya, Nora dah lu. Siap. Wah, asik kan aja joget. Eh, ya, siap-siap ya. Udah mau datang lah biasanya. Biasanya kan datang ntar mobil parkirin dulu. Bangun ya, bangun, bangun, siap, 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 siap. Bang Topan sudah pada bangun dong. Ayo bangun, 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 siap. Ayo abang-abang itu. Hei, Bang. Ayo, ayo, siap, siap. Ayo kita bangun. Ya, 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 ayo, ayo. Ayo kita bangun. Ayo bangun, bangun. Amelin ketok pakai golok. Bangun nih, Iki bangun. Lagi akur nih tuh. Boris mana? Albitro, Albitro. Iya. Itu masih ada. Seliwa itu. Iya. Itu Seliwa. No, lagi foto Bang Topan artis.